Спорты галуан Олимп абон цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд традицион турнир аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Спортивон мадзал ныр фарастӕм аз уагъд цӕуы гимнастикӕйӕ Советон Цӕдисы спорты мастер, Республикӕ Хуссар Ирыстоны физикон хъомылады сгуыхт кусӕг, дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Людмилайы ном арынӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ерысты хайадисджыты цы тренертӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр кӕй сты Гӕбӕраты Людмилайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй турниры хайад райста 70 спортсменкӕйы, 2 010-ӕй 2010 азы гуырдтытӕ. Ерысты программӕйы хайад истой куыд аивадон, афтӕ эстетикон гимнастикӕйы командӕтӕ дӕр. Гимнасткӕтӕ ма фенын кодтой къордгӕйттӕ ӕмӕ иунӕджытӕй номыртӕ дӕр. Гимнасткӕтӕ иууылдӕр афтӕ аив ӕххӕст кодтой сӕ номыртӕ ӕмӕ се хсӕн хуыздӕры равзарын уӕд зын. Уӕлдай хъусдард аздахын хъӕуы ӕвзонг спортсменкӕтӕн сӕ уӕлӕдарӕсмӕ. Сӕ рӕсугъд уӕнгты конд ӕмӕ аив фӕлыстӕй цӕст ради. Турниры тӕрхонгӕнджыты сконды уыдысты тренертӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ ма гимнастикӕйы федерацийы президент Бесаты Зита дӕр. Уыдонӕн сӕ разы цы хӕс лӕууыд, уымӕн йӕ сыххӕст кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Тренерам огромное спасибо за подготовку детей, потому что дети с каждым разом меняются все в лучшую сторону. Это очень заметно. И я благодарна тренерам, которые чтят память Людмилы Габараевой и сделали это традицией каждый год отмечать этот памятный день. Наверное, очень важно в жизни каждого человека помнить тех людей, которые внесли особый вклад либо в развитие какого-то вида спорта, либо в какой-то деятельности. Даже в жизни каждого из нас есть люди, которые очень значимы. Пока мы помним о них, они живы. И спасибо огромное за то, что вы чтите эту память. Аивадон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цыхуырбаты Земойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, гимнасткӕтӕн сӕ арӕхстдзинад бӕрӕг фӕхуыздӕр. Уыдонӕн азӕй-азмӕ сӕ аив архайдӕй ӕнтысы спорты ацы хуызӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Конечно же, уровень растет, что очень отрадно. Судим мы сами. Мне недавно присудили первую категорию судейскую. И теперь, конечно, это мне самой это очень приятно. Начнем с того, что пока еще выступили только самые младшие, они нас всегда радуют, потому что, во-первых, они маленькие и красивые, во-вторых, у них новые композиции, они очень стараются, тренеры тоже стараются. И я надеюсь, что в будущем мы их имена будем слышать. Ӕнӕхъӕн боны дӕргъы хуссарирыстойнаг гимнасткӕтӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой спорты ацы хуызӕй. Ерысты кӕронбӕттӕн уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Уый фӕлгӕтты гимнасткӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон.